Roime ko'ápe compañía Guajayvyty Jaguarõ ha peteĩ karai ojapóva peteĩ tembiapo ndetuichapa jepéva, ha'e hína Doroteo Garay ha omotenonde hína pe banda Peteque Peteque. Ha upéicharamo ñame'ẽmíta chupe peteĩ maitei, mba'etekópe don Doroteo, mba'éicha? Iporãiterei don che amigo, avy'aiterei peg̃uahẽ haguére che rógape, porrecibi con mucho orgullo. Avy'aiterei don peg̃uahẽ haguére che la che róga che visitami haguére. Ha eremína che don Doroteo, mboy tiempo la nde remotenondeha hína la banda Peteque Peteque? Chéngo la amotenonde hague la banda Peteque Peteque oime'arã ojapo como siete mesekuéra nde aveína porque la papáko la siempre la director general oĩ ha'e hasy ha ndaikatuvéi oho orendive ha opyta che cargo como director ha che acompaña la che hermano, che sobrino ha che sobrino-kuérava ha oĩ peteĩ che ra'y chendive oike pyahu mitãrusuete avei hína la banda Peteque Peteque-pe. Ha nde rúpe mba'éicha héra? Che túa héra don Gumercindo Garay. Gumercindo Garay. Sí, señor. Ha'e ko apegua avei, Guayaivitygua. Sí, Guayaivitygua nde avei. Ha la grupo piko apeguárente voi? Sí, ha ápe Guayaivitýpe ko la onase akue la banda Peteque Peteque. Ha heta ko oĩ akue otro compañía-gua akue la ocomparti la ofunda la banda Peteque Peteque ha a través de umía la che túa oike akue ha ore a través de la che túa rupivéma avei la roho Iñéto ha la isobrinokuéra la ita'ýra la roiméva ko'ág̃a. Ko'ág̃a roime en tres generación hína la banda Peteque Peteque. Peteque Peteque. Ha más o menos mboy tiempo ojapo la oñemopu'ã hague la banda, mba'e año guare más o menos oikuaáramo. Ha la banda Peteque Peteque oja 1737-pe la oñefunda raka'e. Oñefunda. Sí. Ha ha'e haguéicha nde ápe voi. A través de ko'ã compañía Guayeivitýpe voi la oñefunda va'ekue. Ha a través mba'ére kuri? La oñefunda hague. Durante la guerra de la Triple Alianza había sido. Ah. Ha otra cosa la siempre la gente ohecharamo la umi instrumento peipurúva. Mba'eichagua pe la umía? Ha ore roguereko la héra la ymángo la ore instrumento la peteque, peteque he'i nde la papa. Embohasamína che che ra'y la che peteque he'i. Ha la peteque ko La el sonido ma, sonido rupivéma la peteque la héra ha'e. Ha ko'ág̃a ko la rombohéra ore la peteque rangue angu'a pararã. Angu'a pararã. Sí. Ha'e peteĩ tambor joguaha Sí, hína. tambor. Ha upéva rojapo oréve yvyra timbo rojepyte'opa ha romoĩ hese la animal pirekue. Ha upéva osẽma la sonido ha'e ha la otro ore instrumento ko mimby. Mimby. Mimby upéva ojejapo takuarĩgui, takuarilla. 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 Ha la otro ore instrumento katu gualambau. Gualambau. Sí, upéva oreko peteĩ línea mbokaja roguégui ha oreko la he'iháicha hikuái la hy'a. Hy'a ore la ro'e chupe la romoĩ upéva la arco-re ha oreko avei la sonido upéva ha umíva ore la instrumento la ko'ápe. Ha la purahéi peguerekóva, por ejemplo, mba'e mba'eichagua la oinclui? Orénko nde karai la ndoropurahéi solamente Pembopu. rombopúnte. Ha chénte ha'e nde pe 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 umi purahéi. La tema. Tema. Ha la tema ko roguereko diez tema roguereko. Diez tema. He'íva la nachemandu'apái añete pero roguereko diez tema ko'ág̃a la oĩ la che vallemi Jaguarõ, Tape Joasa, Kurusu San Roque, Procesión, Achuíta, Campamento Cerro León, Che Valle Pirajumi, oĩ Guarampare, ha umícha la roreko la diez tema la roguerekóva hína nde karai guasu. Ha peẽ peho jepi peñehenói jave, peñekontrata ha mba'e umía mba'eichaite ja'énte che pohecha jepe kuri aremíma amoite Paraguaýpe Centro Cultural Paraguayo Americano peteĩ pyhare ha oho hague la banda Peteque Peteque. Ha che péva ha'e nde oĩramo peichahágui pende rerahase ikatu oñemboja pene rendápe, por ejemplo. O. Exactamente, ha oreko nde karai a través de la municipalidad ko'ág̃a la ore apoyaite la don intendente don Luis Rodríguez avei, entre la icomitiva dentro de la municipio oĩ ajépa nde. Ha umíva rupive ore ore aty ko'ág̃a roime entre siete. Ha'e he'írõ ha'ekuéra oúrõ ore rendápe hína he'i jahána pépe pépe ko oipota jaha he'írõ roho ore. Ha pe avei peteĩ mba'e iñimportánteva pe nde erévo ko'ápe, peẽ la emblema de Jaguarón hína. Exactamente. Jaha jahahápe nde ere petéke petéke ha Jaguarón he'íma. Exactamente, ha roime orgulloso ahí la a través de mi papá avei upéva, porque ha'e la orembo'e va'ekue. Ha mediante que ha'e ore la roho la de generación a generación roho hese ore, ko'ág̃a ha'éicha nde roime la hermano, sobrino ha hijo. Está en tres generación ahora ya otra vez. Ha nemandu'ápe la herakuérare? Sí, chemandu'ápa. Eremína ñande, máva mávapa la Che la primera che ko'ág̃a. hermano Lorenzo Garay, ha'e oreko mokõi ita'ýra, peteĩ oreko 16 años héra Fabián Garay, ha otro ita'ýra Ismael Garay, upéva oreko 13 años. Ha upéi oĩ la che sobrino mokõi avei, oĩ Florentino Rojas ha Salvador Rojas Garay Lodovea. Ha ko'ág̃a oĩ chendie la che ra'y peteĩ Francisco Daniel Garay ha che como director Doroteo Garay la aime como director. Ha nde ra'y mbovy año reko? Oreko 16 años avei. Ha umíva ore romomba'eterei, pero upe a través de la municipalidad porque ha'ekuéra ndoipotái la opa porque ko'ág̃a peteĩ tradición yma guare. Ymaiterei guaréma. Sí, ha ko'ág̃a la upéva la mitãrusu ko siempre ndogustapái ajépa, pero lastimosamente chupekuéra ogusta porque a través de mi papá ha'ekuéra ndoipotái la opa ha rosegi roho don la ore generación jey. Ha pévape iporãve. Ha peẽ pe pereko ja'énte grabación pejapo va'ekue umíva térã nahániri. Ko'ág̃a ko oĩ en proceso la grabación osẽta hína grabación pyahúva. Ore ore ipyahu anteve guare oĩ va'ekue la grabación. Ha umíva opa piko? Opa la disco oje una parte oiméva ndaha'éi la original raka'e la ojejapo ore. Aquel tiempo umíva ha ojeborrapa la música chugui. Ha'e ko'ág̃a roime hína en proceso la grabación pyahu oñelansáta hína cualquier momento-nte. Upéva iporã. Sí. Ha peteĩ mensaje peichave umi ñanerendúva, ñanderechávape hína, mba'e nde ikatu ere la gente-pe la banda Peteque Peteque rehe ha mba'e la nde reha'arõva la ndaha'éi voi la Jaguarõguágui, ñane retãygua, ñane retã ruvichakuéragui. Ha oréngo siempre nde karai la roha'arõ siempre la apoyo la banda Peteque Peteque. Porque ko'ág̃a ndeko la kua la oñema'ẽrãite ndéve ko sa'ive ahí la a través de la municipalidad oñepena la orehe. Ha ko'ág̃a ko ore la roagradeceha la como intendente-pe avei ha entero gente orehecháve tome'ẽve peteĩ apoyo más la banda Peteque tojerahave en cuenta porque la banda Peteque Peteque ko ndaha'éi ipyahúva. Ya hace más de 300 años según la historia oje'e ha la primera banda música jeko la músico jeko la oĩ raka'e la ko Paraguáipe. Tuichaite. Sí. Tuichaiterei mba'e ajépa. Tuichaiterei mba'e oĩ ha ko'ápe ko Guajeivitýpe ko oĩna la la batalla de Guajeivity oĩ la héra la La ojehu hague ko'ápe. Ojehu hague la aquel tiempo. Ha oĩpe la imandu'a la alguna cosa ojehu va'ekue upérõ. Ha, por ejemplo, alguna cuestión opyta va'ekue la mandu'arãme la pépe oiko va'ekuégui. Ha péanko ou va'ekue la peteĩ periodista ko Jaguarõgua va'ekue avei la o mba'éicha ha'éta ndéve la ocalcula oporandu-randúpe orrecibi va'ekue la noticia ojapo va'ekue peteĩ libro la upévape káso. Upévape oĩmbaite la mba'éichapa araka'e la aquel tiempo la oñepyrũ la banda Peteque Peteque. Ha oĩ la integrante más antiguo ha umi rendaguépe la papá umi oho hese ha'éicha nde generación por ndaha'éi familiar sino extrañamente ma upéva. Ha peteĩ última cosa, peẽ piko pese jepe la ambue tetã rupi peho jepéma térãpa ápe Paraguái repýpe año la pesẽ jepi pe actua? Ha ko'ã Paraguáipe ndétiko la roactua roho la festival-hápe, opárupi roho la festival-hápe va'ekue anteve la oĩrõ guare la oremyenonde la profesor Aquino Bolaño he'iháicha ohóma apyra'ỹme ahí ñanera'arõ. Ha umi ami káso ko ha'e heta hendápe oregueraha la festival, roho la Guarampare, roho la Paraguaýre, roho Savena upe 2011-pe roparticipa va'ekue la festival Vy'a Guasúpe la amoite Cabildo renondépe la roho va'ekue. Ha upérõ la primera vez la roho va'ekue la tuichaha la festival-hápe. Pe multitud de gente la aplauso ome'ẽ oréngo ore opyta orgulloso umíare. Ha upéva upe festival vy'a guasu hárupi ore roha tres veces la upéva pe kásope la roactua. Roho la San Bernardino-pe ha otoka ore ápe Paraguarípe ahí la roho hag̃ua la pero upérõ roime akue entre cuatro nde nde karai. Mokõi che sobrino, papá ha che nde la roĩ. Ha peime. Sí, ha ikangypa akue la che ore socio-kuéra. Ha upéi ko'ág̃a ngo roime entre siete nde karai guasu la integrante de la banda Peteke Peteke. Y bueno, don Doroteo, chéngo avy'aiterei ha ame'ẽ nde chaguyje che agradecimiento ore recibire ko'ápe nde rógape ko este Jueves Santo. Ha'e haguéicha nde kuehe rojoaramo'ã rojavy. Ha ore mbovy'aiterei roporandu peteĩ concejal amoite pueblo-pe. Ha he'i ore tapehóva amoite peg̃uahẽta escuela Santa Catalina peguejy ha peho ha peporandúntema la peteke peteke rehe. Ha peichahápe rog̃uahẽ. Muchas gracias, don Doroteo. Gracias nde, don che amigo. Ha la puerta ko está abierta para todas las personas. Ousévape g̃uarã omba'eporandumi ha oikuaasérõ g̃uarã la mba'éichapa la ore instrumento, mba'eichagua roguereko ha mba'e hína, la puerta está abierta a todas las personas. Muchas gracias.